you can think. Are you scared? Yeah. Are you just... Okay, shh, shh. You can think about red. You can think about pink. You can think of a horse or the things you can think. Here. Oh, the things you can think of if only you try. If you try, you can think of a guff going by. Is that Joseph there? Bouncing, bouncing, bouncing. And you don't have to stop. You can think about slop. Slop, slop, beautiful slop. Beautiful slop with a cherry on top. You can think about night. A night and enough. The birds are asleep and the three moons are up. Let's not shout, okay? You can think about day. A day and a day. The water is blue and the birds are awake. Joseph's excited. Think. Think and wonder, wonder and think. How much water can 55 elephants drink? You can wonder how long is the tail of a zong. See that long tail? It goes puff. Uh-oh. Think of night. Think of bright. Think of stairs in the night. Digga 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 digga. Joseph. Think. Think a ship. Think a long trip. Go visit the viper. The viper of Vip. Okay. Think left and think right. Think low and think high. Oh, the things you can think up. Ah, if only you try. Ha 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 ha